Azul fell-awen s umata, kunwi d kunemti i yuɣen tanumi akka tettwalim Tamaziɣt Musawi, ansuf yes-wen ɣer yiles akked yidles amaziɣ. Ɛeddaɣ-d ass-agi i wakken ad wen-d-awiɣ daɣen awal d ameẓyan maḍi, d acu s lmeɛna-s neɣ s unamek-is. Tikwal d ayen ɣriɣ, tikwal d ayen sliɣ, tikwal d ayen walaɣ, tikwal d ayen d-ddreɣ yakan. Ḥemmleɣ ad t-zzuzreɣ neɣ ad t-partajiɣ akked widak i ɣ-d-isellen, widak i ɣ-d-yettmuqulen. Send iḍelli kan mi nruḥ ar Bgayet, nerra ɣer Tici, neqqim zdat lebḥer, iḥemmel-d lebḥer, tewwet-d lmuja, teddem-as arfaq n Ɛmer. D acu i yellan important imir-nni neɣ yesɛa azal mliḥ ɣer Ɛmer, iban-d aserfaq-is. Yebɣa ad yeddifi neɣ ad yecqirru lebḥer, yekcem i wakken ad d-yejbed aserfaq-is. Ur yeẓri wara belli lebḥer meqqer, meqqer mliḥ, ma yeddem-ak lḥaǧa, ilaq ad tiliḍ ddaw leɛnaya-s kan, afus ur tufiḍ ara ad tɣeẓẓeḍ, ssuden-it i qqaren. Asmi t-id-jebdeɣ, umbeɛd nniɣ-as ayɣer, yenna-k lukan ay iruḥ userfaq, amek ara uɣaleɣ s axxam? Ma iruḥ-as userfaq, amek ara yuɣal s axxam? Ur yeẓri wara belli yezmer ad d-yuɣal s axxam fiḥel iserfaqen, mi ur yezmir ara ad d-yuɣal s axxam mebla iman-is neɣ mebla tarwiḥt-is. Entre l'essentiel et l'accessoire, akka i tḍerru di tudert. Ad ddmeɣ-d amedya n mmi d ameẓyan, yesɛa 6 snin. Ad d-neddem amedya n tmeṭṭut tameqqrant, turew-d tmeṭṭut d tameqqrant, tedda di leɛmer, elle est adulte. Teddem mmi-s akked uplaṭu n tmellalin, truḥ ad tecceḍ anwa umi ara tserreḥ. Netta, logiquement, ilaq ad tserreḥ i uplaṭu n tmellalin. Bṣeḥ tellement neggra-d di ddunit matérialiste, ttɣaḍent-aɣ tɣawsiwin, yezmer ad tserreḥ i mmi-s pourvu que ad d-tessemneɛ timellalin. Entre l'essentiel et l'accessoire. Ay adra terxes terwiḥt n bnadem, ay adra ddunit-agi tessaweḍ-aɣ ɣer yiwen wakud d yiwen wadeg anida bnadem yuɣal yerxes zdat n tɣawsiwin. D asteqsi ssarameɣ ad d-terrem s waṭas fell-as deg wenniten. Daɣen bɣiɣ ad yi-d-terjum di srid ad nemmeslay ɣef tqendyar n Leqbayel d warrazen ara fkeɣ i tnelmadin d yinelmaden i d-yewwin 20 deg ukayad n tmaziɣt, deg ukayad unṣib n lbak. Ad nẓer amek ara nexdem ay adra d wid d-yewwin 20 di tmaziɣt, neɣ d wid d-yufraren deg la moyenne générale, imi nekkini ssebɣaseɣ widak akk yeqqaren s umata, tmaziɣt en particulier daɣen. Donc, ssarameɣ ad d-tilim yid-neɣ di srid ara d-yilin ahat taswiɛt, ad nemmeslay ɣef ccɣel-agi. Heggaɣ-d tiqendyar seg Aweqqas, deg Dergina. Ad ssiwḍeɣ azul d aḥmayan i Ḥalim seg Dergina, yesɛed-iyi-d aṭas, aṭas. Ula d netta yessebɣas akka widak irebḥen, ad ak-d-iniɣ azul d aḥmayan syagi seg Waqquren ɣer Bgayet ɣer Dergina. Kunwi d kunemti i d-yeqqimen yid-neɣ, ma yella teɛǧeb-awen tvidyut, ḥemmlem-tt neɣ tekkim ɣef j'aime. Ma yella teɛǧeb-awen ugar, tekkit ɣef les commentaires neɣ arut-d iwenniten neɣ les commentaires, ẓreɣ d akken teɛǧeb-awen. Teɛǧeb-awen mliḥ mliḥ, ur ttaǧǧat ara ɣur-wen. Partajit-tt neɣ zuzret-tt akked yimdukal-nwen i wakken ad tt-walin, i wakken ad d-ibeɛzeq wawal amaziɣ d ccbaḥa-s deg rebɛa n tɣemmar n ddunit. Tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi srid seg taddart n Iwaquren. Ǧǧiɣ-awen sser d liser, ar tufat ma yebɣa uḥnin.